Igimin ripengrang, ia angni gitalgipa videona rimchaksotaia. Na·simangba pilakan namtokengama aro name dongtokenggen ine anga ka·dongata. Indake ia somoio an·ching dingtang dingtang pulrangni gimin niangna, dingtang pulni gimin anga na·simangna mingsa tricksko nameke aganatna gita am·enga. Ia pulni gimin niangjawa, indiba ia pulrangko, bibalrangko na·simangna mesokatasa ong·aenga. Ia sitilchi pul ong·a. Iara dal·dalgipa ong·a. Indakeming pinkrangba gipokrangba dongachim, anga balkuja, mixba dongachim. Ia indakeming ia aro jatsa rimitming gitchak dakgipa mix ong·a. Ia balengaha. Iarangko na·simang ge·bo noko, namen simple iarangde. Indin dake bibal ate rona gita man·aia. Ia ge gipok. Uandake dingtang dingtangrang bang·a. Ia gitchak. Iarangni gimin ja·mano anga video tariatna ne. Maiako on·e iarangko a·sal iarangna nanga uarangni gimin tariatna. Da·o on·tisa anga mande kalengani gimin anga short video dake tariatna gita am·enga. Mongmingde anga da·o videoko tariatgipara golapni gimin tariatna am·enga. Iarangde balkuja, ia mix ong·achim. Indakeming ia rimitrangba dongachim, ia balchona. Mikkaba angkode da·siwalo bilongen ching nokode mikka gamongjok bana ipilenga. Ia dake doublerang dongachim. Ia ripengrang ua dake bana ipilenga angode. Namen mande kalengjok. Na·simangna anga video tariatnan mande gakode tariatenga. Indiba jeba ong·china videoko skip ka·gija na·simang niangbo. Anga an·ching da·al golap bibalni gimin nianggen. Golap bibalko maike maike bibalatna gita man·a aro bright ong·pilerang bibalatarangni gimin anga na·simangna ua nangenggiparangko on·atgen. Uni gimin na·simang videoko bon·aona skip ka·gija nie ra·angbo, jedakode golapni gimin detail ma·sina man·a gita anga na·simangna mesokatna gita am·enga. Mai mairangko on·na gita nanggen. Uni gimin indakeba request ka·atenga. Je na·simang angni video gitalgipa ong·ode na·simang ang videoko subscribe ka·e donatnade gualpanabe. Jedakode changsa changgipino angni dingtang dingtang videorangko watatanirango na·simang niksoemina golapni gimin ba pulrangni gimin ma·sina man·a gita. Uandake an·ching dingtang dingtang pulrangni gimin niang namjanaha. An·ching da·o joljol golapni gimin nanganini gimin re·bana. Uno anga maiko maiko nanga uni gimin on·atna gita am·enga. Uko nie ra·angnamo. Indakeming ripengrang, ia golap ong·a. Ia mini golap ong·a. Dal·gipade anga bibalkujaenga. Da·siwalo mikka waeming dakpile namjajok, ia nosto ong·tokaha. Ia dakpile nosto ong·tokjok. Bibal silsilen balengachim. Iarang. Mikkaming balwaming daka angode da·alba. Indakeming namen mande kalaha. Ia pulrangan bibalrangan chapjoltokpilaha. Iaba bang·e chong·pilemna balba namachim, iarang gimikkon dokroke galtokaha, iarang gimik balengachim. Aro ianoba chong·pile ia gimik, ia kambe gimik chong·pilachim, iarang gimikan teng·gaktokaha ia. Ia ike teng·gake katokjok. Ianoba bang·en dongachim, iaba teng·gake katokaha. Indakeming iarangko simsakani gimin an·ching da·al niangna gita am·enga mo. Uni gimin na·simang videoko skip ka·gija joljol bon·aoni ra·angbo, jedakode iani gimin detail ma·sina gita man·gen. Maike balata, maidake golaprang na·simang noko baljaengode. An·ching matchoki a·salrangko on·e ge·on balaia balade. Indiba maiba dakode balja aro ua donani biaprangni kreba ong·a ripengrang, uni gimin uarangko na·simangna aganatna gita am·enga, na·simang bon·aona videoko nie ra·angbo mo. Da·ode skanggipa ian. Iako niangchengna. Iara maianode ian sarso ki kaliko dim·gimin ong·a. Mustard cake ineba ina. To jetgiminni bikap ong·a. Uko dim·a. Dim·emina iako golapo runa gita man·gen. Na·simang iako sal 10-rangna dim·e donbo. Naikima na·simang ma·sijaode ia dakgipa mustard cake, ia sarso ki kali ong·a. Iako mustard cake ineba agana. Iako online biaprang online-o man·gen. Aro da·o dake agriculture-ni bosturangko palgipa biapo man·gen, dokanrango man·gen. Uniko na·simang sandina gita man·gen. Indakeming na·simang iako sal 10-na dim·ani ja·mano inditarang ong·e dim·e ra·bo ba brai gram 50, 100-rang dim·e ra·bo, chio dim·e ra·bo, sal 10-na dim·ani ja·mano na·simang iako runa gita man·gen. Na·simang iako dim·ahajokon, ia moksa, iako moksa ra·bo, ia dim·giminko na·simang moksa ra·bo. Una chiko mok 10 on·bone ripengrang ne. Angade iako mix ka·e donmanaha, chi baksa mix ka·e donmanaha. Indiba na·simang ia na·songni dim·gipa sarso ki kaliko dim·gipana moksana mok 10 ra·bone ripengrang ne. Chiko mok 10 ra·skaemina na·simangni bibalna neng·enggipa golaprango dake runa gita man·gen. Dake ruate donbo. Ian mingsagipa tricks ong·a, minggittam tricks-ko na·simangna on·atna sienga, golap bibal ataniko. Uni gimin joljol video-na niangbo, video-ko niangbo. Uni gimin an·ching bon·ana skip ka·gija nianggenchim ong·ode, uni gimin ma·siangna gita man·gen. Ia iko anga ma·sienggen ong·ne na·simangna ka·dongata. Degimin gnigipa tricks-de uan dingtang ong·skana. Gnigipa on·anira maia. Ia da·ang da·sio skangba on·gipa mesokatgipana bibal brejaenga ong·ode iako on·na gita man·gen na·simang ne. Ia ge·sara maianode ian te·rik bigil ong·a. Ripengrang ne, an·ching te·rik minako cha·gipani bigil ong·a. Na·simang galnabe rame donbo iarang bilongen an·chingni pulrangna gamchata aro namgipa bisongna cha·anirang ong·a. Uni gimin iarangko on·na gita man·a mo. Iako na·simang maidake jakkalgen ong·ode, iako jakkalani gimin na·simangna aganetgen. Ia mingsara chabat ong·a. Ia chabatkoming, ia chabat an·chingni cha ritgimani chabat ne ripengrang ne. Indin direct chabat ong·ja. An·chingni cha ritgimani chabatsa iade. Indin iarangko galaia an·chingde mo. Uni gimin iarangkoba an·ching jakkalna gita man·gen ripengrang. Ia chabat na·simangni ringgiminko, ritgiminko, chabat arako na·simang rame rame dondamaibo, ja·mano jakkalna gita man·aigen. Ia chabat ong·a, indake rame ia dongimin ong·a, ran·gimin ong·a. Cheke doniming gitchakgipako me·dikoniko last-o an·ching iko ra·rikeming rame donna gita man·gen. Degimin ge·sagipara ian te·rik bigil ong·a. Ia te·rik bigilko, ikoba cha·giminiko, okegiminko name dake salakao rame ra·bo, rame ra·neming dake ratchimchiming na·simang jakkalna gita man·gen. Iako maidake dakgen ong·ode na·simang iako chi ra·bo, moksarang chi ra·bo. Indita ong·a mokrango na·simang moksarang chi ra·bo. Uni ja·mano na·simang iko dim·bo ne, ripengrang ne, iako chio dim·bo. Chio dim·emingna na·simang salakao rambo, ripengrang, iako sal 10-rangna dim·e donbo ne. Iakoba sal 10-rangna dim·e donbo. Iako sal 10-rangna dim·ani ja·mano na·simang chekspe ra·emingna runa gita man·gen. Ia chekspe angni tarigimin ong·a. Sal 10 dim·aha. Dim·ani ja·mano aro iko salakao anga ramaha. Ramani ja·mano da·o iako anga cheke ra·baha. Ia hai, anga chekspe ra·aha, ia dake chekspe ra·giminni ia ong·a. Uko na·simang, na·simangni golap ja·kamo ruatna gita man·gen. Iarangko on·ode, an·chingni golaprang bibal telaigen, iarang bibal ja·gipa biaprango donggenchim ong·ba, iarang bibal bana gita a·bachengaigen, uni gimin iarangko na·simang, na·simangni golap bibal ja·enggiparangna runa gita man·gen mo. Indake ia minggnigipa tricks ong·a, gnigipako jakkalanide ian ong·a. Indakeming aro minggipin tricks dongkuenga, ripengrangkoba on·at pangpangna bon·e nirang pangpangbo mo. Indakeming ripengrang ian gittamgipa tricks ong·a ne, gittamgipa ong·a. Ianara maia maiako nangska inode ianara indake ong·skagen, iade dingtang dake ginchiko pudapani ong·ska ripengrang. Iako ginchiko na·simang, anga da·o current dongja noko, iako grinder ka·e mesokatna man·ode na·simang iako grinder ka·e ra·bo ne ripengrang ia minggittamko. Mingsagipara ian maia inode ian do·chi bikap ong·a ripengrang ne. Ia do·chi bikapko na·simang salakao rameming ra·natbo. Na·simangni cha·giminaniko, rite cha·giminaniko oke galani pal iakoba jakkalna gita man·gen. Mingsagipade ian da·sio angni mesokatgipa ian chabat ong·a. Chabat ginchi ong·a. Ramgimin iaba ritgiminni ong·a. Degimin mingsagipara ian rasin bikap ong·a. Iarangba an·chingni babilsio jakkale indin waste ong·aia, an·ching galaia mo iarangko. Iarangba bilongen nama golapnade bilongen silata. Iako on·genchim ong·ode na·simangni golap bright ong·pile rong chiken. Bright ong·pile rong chiken, namen ching·brakpile rong, namen rong ong·gen, ua dake jakkalna on·na gita man·gen, ia last-gipa ong·a, gittamgipa ong·a, iako na·simang dake jakkalna gita man·gen. Iako on·ode ian nambatgipa golaprangnade ian ong·aia, uni gimin iako on·genchim ong·ode na·simang, bi na·simangni noko ge·gipa golaprangko je rongba ong·china bright ong·pile bibalaniko na·simang nikna gita man·gen. Uni gimin iakora maidake on·gen ong·ode na·simang iako, ia ge·gittamko mix ka·emingna na·simang grindalo man·ode kningatbo, ripengrang ne. Grindalang na·simango donggenchim ong·ode na·simang grindalko kningatbo. Grindal dongjagenchim ong·ode iako chonchone rasin bikapko chonchone ratbo. Ia do·chi bikapkoba na·simang chonchone rim·semsembo. Indake jakkalna gita man·gen. Grindalo dongode na·simang grindalo ia ge·gittamkon apsan sikdimemingna ginchi ginchi dakatbo, indakeming na·simang iako na·simang dake golap ja·kamrango na·simang pue donatna gita man·gen mo, ripengrang mo. Dake pue donatna gita man·gen. Ia gimikko mix ka·eming na·simang pue donatna gita man·gen. Anga da·o dake mesokatna gita na·simangna grindal jakkalna gita da·siwalo mikka gamongeng balwa dakanga on·tisa, indakeming mikkarang bilongemingna current sichipe dongenga. Da·o uko anga grinder ka·e mesokatna gita man·jaha. Indiba jeba ong·china na·simangna aganatenga. Ua daken ong·angna gita man·aigen mo. Iako on·ahajokode na·simangni golap bibal telaigen aro namtelaigen, siltelaigen, bibalba bright ong·gen. Aro bibalba bang·e bang·e bibalbagen, iarangko on·telaiba na·simangni nokko matchoki a·salrangko on·e ge·o bibaljaengode. Aro ripengrang mingsa na·simangna uiataniko dakenga. Je ia golapko na·simang salakao donoba namaia ine na·simang chanchia. Indiba Salakao dono, salakako inare nangde nanga, indiba salaka, agre salaka man·ode sal ding·a, da·o dake ding·kari somaide on·tisarang na·simang side ka·e donbo ripengrang, on·tisa bol salakkim dakna nanga biaprango, belasarang man·gipa salrango prai 6 bajini 10 bajirangona kanta 4-rang man·gipa sal biaprango donbo, agre iako salakao salgimik galtate dongenchim ong·ode bichimangni bibalrangba rang·san sikrep ningangatama aro nosto ong·ninga namen namjamo. Aro ia golapko na·simang bibal gimikko, ian dake bibal ba·enggipako matchotangaha jokode, siangaha jokode na·simang rate galatna gita man·gen. Iako donabejok, rate galatabo ia chokchimi bibal engachim unon bon·sapgija iachi gadangsa ong·katbaeming ian dake bibal ba·engachim name dake simsakgenchim ong·ode ian dake ong·aia. Iani bibalan bon·kuja ripengrang nibo, ia da·siwalo mikkao dokchisa dakesa bon·a. Unon iachi gadangsa ong·katbaemingna ia inon bibal bana gita a·bachengtaienga, ia seksisani indake nama gita a·sal on·ode ta·rake tangdu ninge bibal ningningaia. Unigimin iari namjatok anga da·odiko dake cut ka·e galtaigenok, na·simangba niken bibal sikrapangenga ong·ode, maiba dake namangjaenga ong·ode, uko cut ka·e galbo, maina ua chiba salemingna uno ritim bana siako nosto ka·bea, unigimin anga iko cut ka·e galataigenok. Ian dake cut ka·e galatani ia ritimeming gital bibal ba·egen aro bang·e bang·e ong·katgenmo. Iako anga donjojok, iakoba cut ka·e galataigenok. Iaba da·siwalo mikkao nosto ong·aha. Ian dake aditarang rokale cut ka·e galatbo, jakode ritimna ga·tong dal·dale ritimbana man·a gita. Ia dakgiparangko dake bibal ge donggiparangko na·simang cut ka·e galatna gita man·gen, ian dake cut ka·e galatabo. Ia bibal dongjaha, mija bibalachim. Ia da·osa bibal ritim dobatengjak, anga ia gimikon cut ka·e galataha ripengrang. Iara mix ong·achim. Pink-ming gitchak mix ong·a. Ia bilongen silachim, orange colour dake dakanga. Iako na·simangna bibal mesokatna gita man·jaha, ja·mano ia name bibal taiaha na·simangna mesokatna dong. Dakeming ripengrang, angni mesokatgipa video-ko na·simangko anga ma·sisoengenok ine ka·dongata. Aro angni mesokatgipa a·salrangko na·simang u·irikengenok ine anga ka·dongata. Unigimin ripengrang, da·alnade anga video-ko inon dontongainaha. Na·simangko video-ko chakchikgija nisoanina mitelbea. Dakeming mingsa request, na·simang angni video-rangko like aro share aro subscribe ka·na gita gualpanabe. Je jemangan namnikgenchim ong·ode like-rangko on·pabo, na·simangni namnikani gita, aro na·simangni maiba iano ma·sirikgijanirang donggenchim ong·ode, na·simang angna comment-rangko ka·atna gita man·gen, ripengrang. Na·simang comment-rangko ka·atbo. Dakeming anga na·simangna comment-ni gita aganchakatna gita man·aia. Unigimin na·simang comment-rangko ka·atpana gita gualpanabemo. Unigimin ripengrang, da·alnade iasan video anga iakosan taria. Mikkangchango an·ching gipin gipin video-rangko niangna. Da·alnade anga na·simangko ianon bye bye dakna gita sikengaha. Unigimin ang video-ko anga bang·e odame tarijawaha. Na·simang pilakkon nisoanina mitel maksana angni namgipa salamko on·e na·simangko angni grongtaikujana. Bye bye.